At least 400,000, 500,000, 300,000, 250. Dem dey sell us well well. We just be like crayfish to them. Na Nigeria, we Nigeria, na we dey sell ourselves, dey give Arab. Dem dey load us like people wey dey load fowl for inside boot. Dem place us for inside boot. We no know where we dey. Dem say na sell dem sell us o. Na only God save my life. You know how many Nigerian people die for there? They just dey push us dey enter. Who save go save, who go e go go. Because that time na 50-50. E get lapa lapa, na we dey call the thing. The thing be like tarpaulin. No be motor, na lapa lapa. The lapa lapa so, no driver. Dem fit just reach there, dem go just choose, dem say, "You, na you go drive this thing." You no know road before, you no know where you dey go. Each lapa lapa is 150 people. Every day, na dem dey, if I tell you the beat wey dem take dey pipe, na dem take dey beat us for there every day. We no, if dem wan give water, dem go inject the food, inject the water, everything wey dem dey give us for there. When we eat, we dey doze. When we sleep, abeg, we be like person wey die. Who no go no know. So that route no be route wey be say, even though say you be giant, no enter. Better remain in poverty here than say you go face that route. Benin City, the Edo State capital, is considered one of the hottest hubs of human trafficking in Nigeria. And this explains why most of the deported Nigerians have to find their ways to Benin as soon as they return to the country. After our first two episodes on migration story, we met with Festus, a native of Benin City, who was deported to Nigeria after numerous failed attempts to cross into Italy. He said he already saw the promised land but could not make it there. Like other Nigerians being trafficked outside the country, he was beaten, starved, and shot at. He shares his story with Damilola Okola in this new episode of My Migration Story. Festus, did you go to Libya or you were traveling to another country? What happened? My brother, it's a long story. So the first one wey dem tell me about Libya route, I thought, I was talking that maybe it's an easy way. I don't know that place is a killer road. Now when I reach Kano, I know say yes, where me dey go, I no know how e go be. From Kano, now I know wetin dem call Libya route. When I enter bike, take cross border, na me take know wetin be Libya route. Say that place na Libya. My brother, I spend 3, 4 days for Niger. For Niger boundary there, between Nigeria and Nigeria. I spend 4 days there for the boundary there. Before dem now take us to Agadez. When I reach Agadez, because I never go before, me dey feel say maybe na there be Libya. So I come dey expect make dem come carry me go seaside, make dem go push me. I no know say me, I never continue journey. So when I come reach there now, I spend 2 weeks for that place. When I spend 2 weeks, before dem come say, "Aya." Because where we dey go? Say na we wan enter route to Libya route. I come say, "Ah, ah." So I come still follow them. Come still dey go, dey go, dey go, dey go, dey go. And this thing na before I even enter the road, dem say before 1 week, 2 weeks, I go reach Italy. I come say, "Okay, no wahala." If not because that one, I for no comot for this my country, Nigeria. So when I come reach Libya road now, before, let me just say, about 3 hours to Duruku, our motor lock engine. When our motor lock engine, our Hilux lock engine, if not be God that send those soldiers to us to come and rescue us to Duruku, so those soldiers come carry us. After 1 hour, they come carry us, arrest us to Duruku, come put us for deportation camp for Duruku, for UN camp there. So from there, no food, nothing, nothing. We come dey suffer those things. Ha! To come back to our country is not easy again. And the Libya where I dey go, I don't know where Libya dey, where e no dey. So na the people tell me say that place where we dey so na Duruku. What to do? For night, they come carry us pass this wire for up, come follow the wire come down. When we come down, they come carry motor wait us for road. We come Carry wire. What do you mean wire? The wire that is where they take do the fence for that place. They come carry ladder put, take carry us cross the fence. So when we come cross am, we come see motor wey dey park. They say, "Oya, make una enter." Na we enter. To go to that Libya route alone, only the desert they know. It's not easy. Talk less say you enter Libya. When we reach Libya, I spend about 3 weeks in Sabha. When I dey Sabha, I dey enjoy. I think say na so life just be o. Which kind enjoy you dey enjoy for Sabha? The man wey we go meet for there dey give us food. He put us for inside AC, everything. We come think say life don finish. So on the very day, they say we dey go Tripoli. When we reach road, because me no know any place, na boot they put me. They dey load other people wey dey load fowl for inside boot. They place us for inside boot. We no know where we dey. We no know. If I say me I go now tomorrow, I no go even know the road to that place. So now we come reach one place, they come discharge us. They put us for one caravan. They say na sell they sell us o. Say the driver don sell us. The driver wan carry us. Ah. Sell you? How much dem sell you, you know? The money wey they say they take sell me, for Nigeria money na 400,000. So I come say, ah, how me wan take pay the money? And for that place wey they sell us o, Nigeria person still dey there. Say me I control 400,000, make this one control 400,000. Without that one, we no go fit comot for that caravan. My brother, when una go stay like this, sun dey shine, my body go dey pee join the caravan. So I come beg them, say, okay, let me call my wife, let me call my family. They come give me phone. I come take call because I hold my SIM card. I come take bring the number come out, I come call. When I call, the guy there, that Nigeria person there say make dem send the money for him account there. Na him go pay the Arab person for that place. I come say, okay, no wahala. I come dey beg my wife. So the small thing wey we don quick me do for down, come dey sell am, dey sell everything. I go dey borrow money, dey do many things. My wife, my brothers, my sisters go dey find where to borrow money. So I come say, okay, I come pay the man the money. When I pay the man the money, to release me na come be problem again. So me now, me no come know where I dey go again. I come dey stranded. From there, they come carry me again. Say they wan carry me go seaside. I say, if I reach seaside, where the money wan take cross? E no dey again. They say me I no worry. They don already pay my crossing money. I come say, okay, no problem. So when I come reach seaside, e just dey 4 days when I reach seaside for Shabashiri. I just see one man just come. He dey video everywhere. When the man dey video everywhere, and na me even see the man, I come call the rest of my people for the place wey we lie down. I say, see this man o, I no understand this man. See the place, e dey video us, dey video everywhere here o, but the shirt wey he wear, they write UN put o, I no understand o. Na come tell me say maybe they wan burst there so. And me na, me no get where I wan enter. I no get where I wan run go. So we come dey. Really, e just dey 3 days, they come carry food, everything come give us for camp there. When we come dey camp, come give us food, indomie, macaroni and rice. Come dey, so make we dey cook that one and make we dey chop, but they come dey visit us. So the next day of it, na they come for busting. Bros, I no go tell you lie. If I tell you where I run pass, na only God save my life. You know how many Nigerian people die for there? People wey die for there, they no be 100, they no be 150, but they no fit talk am come and say how many people die. They really finish Nigeria people for there, to say the truth. So what we come do, I come go hide for inside one store, 'cause e get one rock for there, under small space there. When I come enter, I come use am take carry dirty, take cover the place. Na only me one dey fit dey see them, they no dey fit dey see me. So na there I come hide. I come hide for there for 2 days. So this one na, after 2 days, I see say everywhere don clear. I come follow the side of the sea. I come dey go, I come dey go. I no even know where I dey go again. So when I come waka waka, if I see Buhaba for road, all those the Libya police go hide. 'Cause me go go hide. 'Cause I no want, if they see me, they must ask me question. Where me for dey come, and they go still arrest me. So na me come dey waka dey go, waka dey go, waka dey go. I come see one Nigerian person. I come ask am say, "How far? See where me dey for here, see this o. How me wan take do am? Me no even get where to stay, I no get where to sleep." So he sef come still dey explain things to me. He say, "But the only thing wey you fit do for me, the way wey me be na, e be like I never chop now." Na say since 2 days I never chop. He come buy me food, buy everything. So na here he dey sleep, but na there he dey do mechanic work. So say na there he dey sleep. He no fit put me for the Arab, no gree. I say, "Okay, no wahala." As me really eat finish, me come waka for night so that make dem no see me. Unknowing that police don already sight me, then they come block me. They come arrest me, go Osama prison. I come dey Osama prison o. Every day beating, na dem dey beat us for there. Ha! How me wan take see money take do all those things again? I come dey think all those things. Only Nigerians dey that prison, abi another country? Nigerians people dey, Nigeria dey, Gambia dey, Ghana dey. See, many many country na im dey there. Even Côte d'Ivoire, this Benin, all of them dey there. So when we come dey that place, Nigeria go dey one side, they dey share each country for their own cell. Which people plenty pass? Na Nigeria plenty pass. Ah, na Nigeria plenty pass. So my brother, na dem come put us for that prison there. I come say, well, I no get who I wan call again wey wan control money for me. So when we come dey run dey go for that prison, we come burst hole say make we run. As we come dey go, na dem come shoot me for leg. Where dem for shoot me for leg now? The mark still dey, like, all wetin I wear so. So we come do, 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 take quick, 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 I no fit run again. Come catch me again. When Nigeria embassy come come, we come say, "Okay, make we go back to our countries." So they say, "Okay, no wahala." So dey like this. They still carry us now, they go put us for living house. When they go put us for living house now, one man come come, he say he wan cross us again. Ah, you wan cross again? Say yes. Come say, "Okay." I no be small small with the small those things wey I tell you so. They come follow the man. That man wey say he wan cross us, we no, na Nigeria, we Nigeria, na we dey sell ourselves for there. We no know say he wan go sell us again. Because Osama prison release us for Nigeria embassy, na Nigeria people now, the ambassador. So they are man, so he release us to them. But now, another person, what the na connection that they use am take do, they use am take dey make money for there, in short. So now they come carry us, say he wan cross us. Na sell they go sell us again. So me no come get number wey I take dey call my person again, wey we fit cross, wey we go first go meet for Saba. That one come dey hope say maybe I don reach Italy. Unknowing that me still dey there dey suffer for prison to prison. So now we come follow that one, come really lock us again, come carry us go underground cell. Say make we go dey control money. Huh? Who I wan call now, e no dey. No papa, na only mama me be still get. Mama don still advance. Who I wan come call? So my wife now, the small business wey dey do, na im first take gather money, go borrow money with my people. First sell for wey take bail me for the first 400,000. Who I wan call? How much now? He say make we go pay 250. It's okay. Oga, make we work, make we give you the money. They carry us say go dey work, make we fit pay the money. He say lie lie to lie o, he no go gree work. Okay, what do we do? He say na the money he need. Now I come call my senior brother. My senior brother dey Benin here. Dem no know where me even take comot o. Me don reach there before I go dey give them those problem o. I be wan hide do am before. Before dem know, I don reach where I dey go before. So that one come say he no hold money. That one go sell him own motor. Come really send the money for the man account. When he don pay the money for the man account, the 250. So na the man come release us. He go drop us for seaside. When we come reach seaside, so look, I come see one man wey I know, wey dey call my person, wey that one dey Saba. I know the man, the man dey come dey see am before. The man na Yoruba man, come go see the man. Now the man come say, "Ah, dem say una don cross o." I say, "See wetin we dey see ever since. See problem wey we get. See my leg wey dem for shoot me now. I never even fit remove the bullet comot." So we come dey talk, I say, "Well, they say they wan push us now. If we reach Italy now, we fit remove am for inside rescue." Come say, "Okay, no wahala." So when we come reach, the man come give me the man number wey I fit go meet for Saba, so I come call that one. That one come dey worry, say he think say me don reach there. That one come say, "How much for crossing money? Who dey wan cross me?" Come dey fight by me to make sure say he cross me really. This one I talk so, e come be December 25, 2018. No, 2017. Christmas Day. Yes. So that is the pusher man come say, okay, wetin he go do? He will now call the man, make he tell am say how he go take give am the money. Really, come give am the money. They come push us on the 15th of January 2018. So we come enter, they come push us for Zuara. Really, the man really try, come push us for Zuara. Come dey inside sea o, 18 hours, no rescue. So when we go call Italy, Italy will now call Libya. We call Italy, we don already reach Blue Sea. So we don pass the boundary. We call Italy, Italy will now call Libya. At that time, no rescue for, we don't even know say no rescue for inside sea. They just dey push us dey enter. Who save go save, who go, he go go. Because that time na 50-50. It's either person survive am or person deliver. Because that time river dey wave. Na im make us dey call am 50-50 for there that time. We dey read weather. We wey no even go school, we dey read weather. Say, ah, this weather dey push, person fit reach Italy. This one dey push, person Who dey push una? How they dey push? E get lapa lapa, na we dey call the thing. The thing be like tarpaulin. Na all those barwa, na dey call am, we dey call am for Lagos. We dey call am keke napep for here. Na the engine, na dem dey put take dey pass that water. So while na all those our pusher men so wey dey push us, they be Arab people. They go give them dinars, take pay them. They go come push us. Sometimes they go pay 150 dinar, 200. They dey inside the water dey push? No, they go dey, no, they go just dey, just be like person wey get transport for here now. Okay, transport. Yes. Dey carry you. And the motor, no be motor, na lapa lapa. The lapa lapa so, no driver. Dem fit just reach there, dem just choose, dem say, you, na you go drive this thing. E no know road before, e no know where e dey go. E get wetin dem dey give us. When dem go give us that thing, na that one dey show us road. If you, yes, na that compass, so they give us the compass, na dey show us road. If you dey mistake, e go dey show red. If you dey the normal track, e go dey show green. Na so we take dey do am. So na im be the issue. We come spend 18 hours, no rescue, before we come see one ship come dey come. Our hope is that maybe na Libya rescue wan come rescue us. The ship come, before we reach where we come stop, so that make the water no come wave us, make the boat no come capsize. So for there, they come send another flat boat come. And that one, they come take draw our lapa lapa. Come be three lapa lapa that very day. Wey they draw. Yes, na that three lapa lapa. So each lapa lapa is 150 people. That's that three na 450. So na so we take dey come load, come pack us, enter inside their ship. Our hope be say maybe na Italy we dey go. When we come see the flag, see the name wey dem write put Libya. Hey! I say we don die again. Dem wan just see go kill us. No be say anything. Anyone dey come with that time, say how dem kill am or dem just do anything wey dem like. So you no reach Italy? So dem no let us reach there. But you dey see Italy like We dey see am, but we no fit enter. So na im just be the issue. So that is how they carry us to their prison for Tripoli. When we reach there, they will select Nigeria go one side again, select Gambia, select different different countries to their place. So we all, they come still merge us together, come write our name, do everything. Say, "Oga, wetin we wan do?" That place, they no dey bail person again. Every day, na dem dey, if I tell you the beat wey dem take dey pipe, na dem take dey beat us for there every day. We no, if dem wan give water, they go inject the food, inject the water, everything wey dem dey give us for there. When we go eat, we go dey doze. When we sleep, abeg, we be like person wey die. It's only God just. How they come take rescue una finally? Na that UN come come. We come explain to UN say, "See wetin we need. We need our embassy people. We no fit continue the suffering for here." So before this one come invite our embassy people come. When they come come, those one will say today, tomorrow, till tomorrow. After 3 months for the prison again, before they come come, they come say, "Okay, we come do TC." The TC, na dem even quick dem do TC again sef. So yeah, make una enter motor. They come carry us go airport. That is how they deport us. But since you don come back, they abduct you to this country. Which work now wey dey do? I no get work wey I dey do. I no get work wey I dey do. I just look say, man, what to do? Now I take go dey follow dem, come dey sit down for junction, take dey follow dem, dey pursue, dey do all this one, dey stay junction. Maybe they'll still give me. If na 500, If na 1,000 naira, if na 200 dem give me a day, I'll still manage am. That is how I do it. So I hear say una get association again, and you be the vice president of that association. Wetin una dey discuss for the association? Wetin be the essence of The reason why we gather that meeting when we come back for Libya, that 2018, because we no want any Edo youth people, any Edo people, not to only Edo, any Nigeria person to enter that route again. Because we know wetin we see. We know how many of our people die for our eye there. So that is why we dey do that meeting. We dey let them know. Even we dey go churches, go school, tell them, abeg, who get children, make dem advise them, make dem no enter that route. Who no go no know. If you see trailer wey you fit enter sef, na you know say where you dey go no easy. So that route no be route wey be say, even though say you be giant, no enter. Better remain in poverty here than say you go face that route. So that is the advice we dey give them. That is the reason why we dey do that meeting. We are not doing that meeting for politics or anything. We dey do am to make sure that we encourage our people not to enter that route again. Who still dey go back to that Libya? Some people wey, that is who we tell, e no take am, e go. Anything wey e see, e bear am. We wey e go, wey still dey tell am the truth of the matter, we know wetin we see. That the reason why we come host meeting say any church, school, mosque, we dey go, go dey tell them say, abeg, make dem no allow their children to go back to that Libya route. Because na we know wetin we see for there.